iyo ataba Imana ibwira abarundi itumenyesha ibizoba, iyo itaba Imana itwibira ibanga, iyo itaba Imana ikoresha indongozi, iyo itaba Imana ibana natwe. Kumwe Yosefu yabonekegwa akavuga ati nimwimbure, imburisha ibigega, shiraho ibigega, mbega amatora ubu vyogenzene. Iyo tuzera amahanga, iyo tuvuga tuti byose, sinzi kubyumva yewe, sinzi kubyumva. Iyo ataba Imana itwibira ibanga ikavuga ati barundi ejo haza ibeko isuganye imbura, gira ibigega, tunganya iby'iwanyu, tuba turabande muri kano kanya, tuba turabande. Amahera aya matora twayakura hehe? Amasanduku twayakura hehe? Iyo Imana itatwibira ibanga ikavuga ati abarundi muri hanga ryera ejo haza, ziganya, shiraho ibyanyu, tuba turabande, tuba turabande. Ko atana indege yoje, ko atana bo dufasha boje. Iyo itatwibira ibanga ati murashoboye, murashobora kwihemba, murashobora kwihembera, murimwe ubutunzi, tuba turabande. FM irugaye, BAD irugaye, Banke Mondiale irugaye, ejo hazoza n'igihuhusi, ariko abarundi turarya, turimbura, impeshyi iriho, tuba turabande. Iyo ataba Imana ihishura amabanga ikaduha umwavu, ikaduha fomi, mbega imvura kwiguye, umwavu ubu wovuye hehe? Imbibe kwari sinzi kubyumva, sinzi kubyumva. Iyo bitaba biruko tuba turi hehe? Uyu mushikiranganje ajejwe ivya commerce, abandi ubu bugaye, ariko wewe ari hano, amatagisa gumatogwa, abantu barimbura. Iyo ataba Imana, haleluya. Ko tugira ubuntu rero turi ngaha, hariho abamenye Imana, hariho igihugu, hariho indongozi, hariho ishengero, ni mu nkundire. Haleluya, haleluya. Aba premiere dame bose ubu bari no mu birimba iwabo barugaranya, ariko uwiwacu ari mu ngoro y'Imana. Ngiki ibanga twamenye, haleluya. Ngiki ibanga twamenye. Aba premiere, abamikazi bose barinyegeje, ariko uwiwacu arahabona, ariko arahimbaza Imana, ariko aratazira Imana. Kumbure baradutwenga bavuga ngo bya bindi ni iby'abasazi. Ndababwire, sinzi ko ari byo, narabyumvise. Hari umuntu umengo yabonye na son excellence, ariko aratazira Imana, ariko arakumbagara hasi, aravuga ngo arazi icarico, ngo ntiyimenye. Mbega yatikumbagaza hasi, ashike hasi. Ndakubwire, abikakaje, abivyimbishije yabashize hasi, ariko uwacu wewe imushize hejuru. Haleluya.